podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, siwmai a chroeso I benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Carwyn yw'n enw I, a dwi fel yr arfer yn cael cwmni Nick Williams unwaith eto o'r wythnos ma. Nick, siwr wyt ti? Arbennig o dda, diolch yn fawr. Da iawn, da iawn, da iawn. Felly, mae wedi bod yn wythnos brysur iawn o rygbi ar y cae, ond hefyd, oddi ar y cae. Ni'n ddechrau fel yr arfer gyda'r newyddion, a newyddion am cwpl o chwaraewyr yn ail arwyddo gyda'r rhanbarthau. A ddechreuon ni, Nick, gan fod ti yn cefnogi'r gweilch gyda cyhoeddiad ar ffordd fideo bod Dewi Lake yn aros gyda'r gweilch. Hapus iawn gyda'r cyhoeddiad? Ydw. Fel ni sôn pan ni sôn am Jack Morgan, gallu'r gwylch rwan adeiladu tîm o gwmpas Dewi a Jack. A mae'n edrych yn dda am y dyfodol. Mae'n grŵp mawr rwan o chwaraewyr sydd yn yr un o dan 25 am y dyfodol. Eisiau chydig bach o brofiad ar ôl efo hwnna hefyd, ond mae'n rhywbeth dda, a dwi'n edrych ymlaen am y dyfodol efo'r gwylch, efo'r tîm gobeithio yn rili dda, ac hefyd yn y stadiwm newydd. Dyna'r peth, mae weld ar hyn o bryd, oddi ar y cae, bod popeth yn mynd yn dda iawn i'r gweilch. Wrth gwrs, mae hwn I gyd yn dilyn y cyhoeddiad bod Toby Booth yn gadael, nhw'n sôn ar diwedd tymor, wedi mynd hanner ffordd trwy'r tymor. A felly hefyd, beth sy'n dda o'n edrych o'r tu allan mewn yw, yn amlwg, asgellwr o'r Mark Jones, a falle fydde steil hyfforddi fe yn felly yn edrych I chwarae fwy o rygbi, ond mae'r ffaith bod Jack Morgan a nawr Dewi Lake wedi ail arwyddo yn dangos fod yn amlwg maen nhw'n chwaraewyr pwysig iawn, maen nhw'n chwaraewyr pwysig iawn I unrhyw rhanbarth, ond bod Mark Jones yn targedu'r chwaraewyr mae fe eisiau cadw, a bron o fod yn gwneud y moves yn gynnar I sicrhau bod ddim unrhyw bryder am contract talks ar yw beth yn torri lawr fel ond cael nhw I arwyddo nawr, a wrth gwrs, mae hwn I gyd I digwydd pan mae'r perfformiadau cad I gwella, so byddwn ni'n meddwl wedyn I gefnogwyr y gweilch, mae'r buzz mae hyn yn dod gyda fe, just yn beth ffantastig ar y cyfan i'r rhanbarth. Ie, hefyd, maen nhw mynd i'r datblygu a dangos be di diwylliant yr rhanbarth hefyd, be di o bod yn rhan o'r gwylch, be di disgwyliad, a mae rhywun gallu deud, wel, arwain hwnna. Definite, a sori, Dori Dros, ond fel hefyd, fel does sydd wedi bod yn gapter ar ei gwlad yn barod. Mae'n big statement fi'n credu o'r gweilch, ond hefyd o'r chwaraewyr. Odi, dyw pethau ddim yn wych o fewn rygbi yng Nghymru, ond ni'n hapus I aros, ni'n hapus I frwydro, a ni eisiau gweld be ni'n gallu gwneud gyda'n rhanbarth ni. A fi'n credu, y gobeith nawr bydd fwy o chwaraewyr ydyn ni'n gweilch, ond i'r bedair rhanbarth sy'n eisiau chwarae gwlad, sy'n eisiau profi pwynt yn aros yng Nghymru. Nawr un o'r rhain sydd wedi gwneud hynny, newyddion o'r brif ddinas yn torri wythnos ma hefyd, bod Mis yn gredu wedi ail arwyddo. A byddwn ni'n meddwl ar y cyfan bod cefnogwyr Gaerdydd yn reit hapus gyda'r newyddion ma, Nick? Yn bendant. Eto mae'n dangos, mae'n siŵr maen nhw wedi cael lot o'r clwbiau yn meddwl, sy'n licio'r arwyn I seinio fo. Ond yr oed o hefyd yn just dangos, dwi'n gallu datblygu ac bod yn chwaraewr dda os dwi'n aros yn Nghymru. Odi, fi'n credu, beth sy'n dda am hwn yw, wrth gwrs, wnaethon ni weld Max Llywelyn yn symud I Loegr a fwy gyfleoedd, a'n amlwg mae pethau chdi'n mynd yn dda iawn I Max yng Nghaerloyw, mae nawr yng Ngharfan Cymru, a mae fe yw prif sgoriwr y Premiership yn Lloegr. Felly, byddwn ni'n meddwl bydd y temptasiwn I bod I rywun fel Mis yn credu, sydd, a bod yn deg iddo fe, yn cael ei symud o gwmpas tipyn ar y ca, ddim yn cael aros mewn un safle,
Byddai wedi bod yn temptasiwn iddo fe, felly edrych am gyfle mwy sefydlog yn chwarae felly mewn clwb newydd. Na, fel ti dweud, so mae'n dwi'n just dechrau teimlo, dwi'n naif, ydy pethau just dechrau troi, a'n troi am gobeithio'r dyfodol mwy llwyddiannus i rhanbarthau a i rygbi Cymru. Fi'n credu bod yn teimlo fel hynny, wrth gwrs, achos fel ni wedi gweld 3 chwaraewr rhyngwladol yn ail arwyddo, a mae hwnna'n gweud lot fi'n credu bod y chwaraewyr sy'n chwarae i Gymru yn y tîm cenedlaethol yn hapus i aros yn y rhanbarthau a brwydro am ei lle yng Ngharfan Cymru. Pwt o newyddion arall yn dod mas o'r ddoi rhanbarth arall, dim chwaraewyr di ail arwyddo, ond gyda faint amser mae chwaraewyr ma di bod allan gyda anafiadau, mae siwr o fod yn teimlo fel cytundeb newydd neu fel hyd yn oed new signing i raddau. Scarlett yn cyhoeddi bod Steph Evans nôl yn ymarfer a'r dreigiau'n cyhoeddi bod Ashton Hewitt nôl yn ymarfer gyda'r dreigiau blwyddyn ar ôl cael ei anafu. Byddwn ni'n meddwl bod y ddoi na yn ysu am gael fod nôl ar garygbi. Amser hyn y flwyddyn yn prawf i'r dyfder y carfan yn dydy. Os yna rai allan efo'r Cymru, so mae rai di bod i dangos, mae carfan chdi yn digon cry i copio efo'r amser hyn y flwyddyn. Odi, a dyna'r peth yn dweud, felly bydd yn groeso mawr i Tia a Dwayne Peel gweld bod y ddau yma nôl ac yn gobeithio edrych i wneud argraff. A ddau wedi bod yn gyda tîm Cymru yn y gorffennol, a dwi'n siŵr yn gobeithio gallu ychwanegu at i nifer o gapiau. Felly fydd yna groeso mawr i ddau hynny nôl gyda rhanbarthau. Pwt o newyddion wedyn, sôn am gytundebau ac ati, gyda Undeb Rygbi Cymru yn cyhoeddi bod un o'r props mwyaf decorated yng Nghymru, Adam Jones, wedi ymuno gyda'r tîm hyfforddi ar gyfer y chwe gwlad, a hefyd Psychology and Human Performance Specialist Andy McCann yn ymuno gyda'r tîm hyfforddi hefyd. Ar drothwy'r chwe gwlad, mae newyddion fel hyn yn yn adeiladu chydig o excitement, dwi'n meddwl, cyn bod y tournament yn dechrau. Ydy tad, a'r peth yw, efo Adam Jones, dim lot o amser i fod wneud gwahaniaeth i'r scrum na. Ond just mae'n character yn dydi. Ond sure mae'n mynd i codi spirits y bobl yn y carfan a'r hefyd gallu siarad efo'r chwaraewyr. Cos mae wedi bod yna, wedi wneud ond do. A wedi bod, so, dwi'n mor falch. Ac dwi'n dweud, dwi'n just teimlo y pethau dechrau gwella. Mi'n gytuno ti, fel ti'n sôn am y cymeriad, un peth ti'n gwybod Adam Jones, bydd e'n cerdded mewn i'r ystafell newid gyda gwyn ar ei wyneb, bydd e'n byblu, bydd e'n trio cael y boes i'ch chwerthin. Os mae'n ei gofio, dim wedi blasu buddigoliaeth ys dros blwyddyn. Mae'n mynd i fod yn le anodd i fi mewn iddo fe, ond mae Adam Jones wedi gweld y cwbl o'r garygbi. Ti'n mynd ennill 95 cap i dy wlad os na ti'n gwybod beth ti'n neud. Felly, apwyntiad da iawn, a un gobeithio, falle fel ti'n sôn, bod gêm Ffrainc falle chydig rhy sydyn i gael argraff, ond bod erbyn diwedd y tournament bod ni'n gweld i ole ar y garfan. Pwt bach arall yn newyddion, wedyn fi yn i drafod rygbi wedyn. O'n i'n gweld bod ticedi Judgment Day, dydd y farn ar werth unwaith eto eleni. Wyt ti, Nick, yn fan o'r diwrnod hynny? Beth yw dy farn di o Judgment Day? Dwi yn. Oedd yn anodd llynedd oherwydd yn gorfod symud o i'r Cardiff City Ground. Ond y ffaith mae'n ôl yn y stadiwm, gobeithio fydd yna dipyn yn troi fyny. Dyna di gwir, ti'n cael, value for money, really. Os ti'n mynd i'r gêm, ti'n gallu gweld yr 2 gêm, a dim yn costio wrach 10 pint. So, neb yn gallu cwyno am hynna.
Na, gos, na. A'r gobaith yw felly, bydd doi, felly 3 o'r tîmoedd yn brwydro am le yn y gêm ail gyfle. A felly bydd hwnna'n rhoi rhyw fath o incentive bach ychwanegol. Un beth dwi yn falch bod e ddim diwrnod diwetha'r tymor, achos rhi yma, neu'r hwyr yn y tymor, gan amla, ni'n cyrraedd y gêm diwrnod y farn, a does dim byd ar nifer o tîmau Cymru chwarae, a mae'n jyst bach yn fflat. O leia, mis Ebrill, falle bydd tîmau dal yn edrych i fynd i'r gêm ail gyfle. Wrth gwrs, gyda wedyn teithiau ddi Africa cyn rhwng Ebrill a'r gêm ail gyfle. Felly mae hwnna fydd cyfle ola rhai o'r tîm yma i ennill fuddugoliaeth. Felly fydd hi'n sicr yn gobeithio fydd yna lot i chwarae am gyda'r tîm o'r be bynnag. Felly, os nag os fwy o newyddion, yn ymlaen i drafod rygbi, achos dyna pam ni ma ar diwedd y dydd. Ddechreuwn ni gyda'r cwpan her a beth ddechreuwn ni felly gyda'r tîm sydd wedi gadael y gystadleuaeth yn ddi-fflach a'n siomedig, y dreigiau am perfformiad, Nick, felly sydd jyst yn cloriannu tymor nhw hyd yn hyn. Ie, dwi'n dechrau poeni am dreigiau am gweddill y tymor. Maen nhw really flat yn dydyn nhw. Gêm anodd iawn i mynd allan i'r Johannesburg. Ond jyst y ffordd maen nhw chwarae, pethau fel ti'n disgwyl tîm bod yn, fel llinell. Maen nhw'n colli 3 neu 4 llinell. A dyn nhw ddim yn byd i wneud efo'r opposition. Mae rhaid i ti ennill. Yn cael ei chwalu yn y scrum. Dwi'n deall, maen nhw wedi colli'r chwaraewyr. Ond, a dwi ddim yn sicr sut mae'n mynd i helpu. Cos mae yna chwaraewyr ifanc, talentog yna. Ond mynd allan a dwi'n cofio pan o'n i chwarae, mynd allan colli 50, 60 i'r 7. Dwi'n gofyn faint ti'n really dysgu allan o hwnna. Odi'n ar peth yna. Mae'n chwalfa go iawn a mae'n gêm gyda dreigiau wedi wneud hebddo fe, wrth gwrs. Maen nhw'n ar wel ar y tabl, ond nhw'n rili byth yn mynd i gael y canlyniad allan yn De Affrica oedd angen iddyn nhw fynd trwyddo. Wyt ti'n synnu bod nhw wedi dewis y tîm wnaethon nhw o feddwl falle bod nhw'n ôl yn y gyngrair wythnos mae chwaraewyr Cymru wedi mynd nawr ar gyfer y chwe gwlad? Mae lot o aneddiadau hefyd. Dwi'n gwybod, mae'n anodd ydy. Ond beth sy'n poeni fi yw dwi'n gweld lle mae'n mynd i ennill gêm cyn diwedd y tymor o'n. Wrach gobeithio bydd nhw'n ennill dysadwn nesaf. Ond yr un wrach dwi'n gallu weld yn mynd tan diwedd y tymor efo just ennill yr y gêm cyntaf yn erbyn y gwylch. Mae hwnna'n definite possibility i fi. Beth i fi'n ofni yw dydd y farn yn amlwg mae'r dreigiau'n draddodiadol yn neud yn reit dda yn y Scarlett yn hwnna, ond gobeithio lle os fydd rhywbeth ar Scarlett i chwarae am bydden nhw eisiau mwy, ond na dwi'n gwybod fel a'r broblem yw wedi, mae tia wedi cael hanner tymor gyda'r garfan yma, a dwi'n deall ti'n methu newid pethau dros nos, ond mae'n cymryd amser, ond os oedden nhw'n mynd trwy'r tymor heb fuddugoliaeth, heblaw diwrnod cyntaf tymor a un gêm yn Ewrop, wyt ti'n rhoi ffydd yn tia tymor nesa, neu back to the drawing board to? Dwi'n meddwl mae eisiau job. Yeah. Dim yn dod droso fel... A peth yw, wrach mae'n anodd o fod. Dwi'n meddwl chydig bach o ffrind efo'r... Dau Flanagan. Dau Flanagan. A wedi dod drosodd i wneud swydd am diffyn. Mae o wedi mynd, a mae'n lle anodd, really, i dweud, wel, dwi eisiau swydd, ond dim eisiau... A mae dim yn dod drosodd, pan ti'n gweld o siarad, dim yn dod drosodd sy'n rhywun sy'n rili angen y swydd. Na, fi'n gwybod ti'n meddwl, mae'n twmlo bron o fod fel bod wedi wneud achos bydd ddim opsiwn gwell i gael, a bod e'n barod i adael yn barod, a dyw'r canlyniadau ar y ca yma ddim yn mynd i wneud ddim byd
i eisiau fe i godi galon i allu fynd i barhau gyda'r swydd. A mae'n gofyn cwestiwn i fi, pan oedd nhw wedi cael gwared o Dai Flanagan, os na ddim, yn bendant oedd o ddim cynllun i cael rhywun arall i fewn. So dwi'n gweld be maen wedi cael allan o'r cael gwared o Dai Flanagan, be iddyn nhw'n wneud y cyndolig. Na, oedd yn tymlo, sgwyddo fi, oedd yn tymlo bach o panic sacking. Fi'n gwybod bod nhw wedi gweud mutual consent, ond mae hwnna gan ymlaen meddwl bod y prif hyfforddwr wedi cael ei alw mynd i'r swyddfa, mae'n gweithio o'r mynd. Yeah. Ond oedd yn tymlo bod nhw wedi panic a wedyn dwi'n mynd, reit, ni wedi clywed Dai Flanagan, mae pobl yn sorted. O na, does dim follow-up plan dyn ni. A wedyn maen nhw wedi mynd, o mae tia yn enw mawr, geith e'r job. A mae fe wedi mynd, wel, oce, na i fe, ond fi ddim yn moyn e, a problem yw nawr, dyn ni'n meddwl bod y rhanbarthau Cymru yn gallu cynnig lot fawr o arian i hyfforddwyr i gymryd y swydd yma. Pwy sy'n mynd i gymryd y swydd na sy'n wirioneddol yn mynd i gallu troi pethau rownd? A diwna mewn amharch i hyfforddwyr, ond maint y jobs da rhywun i wneud yn y dreigiau ar hyn o bryd, mae fe'n mynd i gymryd Graham Rowntree-esque enw fel nath yn Munster i wrth droi hyn. A dwi'n mynd credu bod nhw'n gallu fforddio cael rhywun fel yna. Wel, y bobl sy'n tu ôl y dreigiau, was yn dweud mae'n arian ar gael. Mae hwn yn ffordd rwan i dangos yn dydi. A dwi'n teimlo dros y cefnogwyr. Maen nhw'n troi fyny, 4 bron 5,000, bron yn bob gêm, gwylod y tabl. A mae eisiau rhywbeth i jyst i fel, oce, wyrall, gobeithio, mae'r rhywbeth mynd i newid am y tymor nesaf. Fedrai copio rwan tan diwedd y tymor, os dwi'n cael rhyw ffordd yn negus, mae pethau'n mynd i gwella. A os nhw'n penodi rhywun, wyrall sydd ddim yn dechrau tan y haf, ond jyst i dangos, reit, mae yna cynllun yma, dyn ni yn rhoi arian i fewn, dyn ni yn mynd i gwella. Ydy, ac na'r peth yna, ni wedi gweld y gweilch yn cyhoeddi Jack Morgan a Dewi Lake. Mae Gaerdydd nawr wedi cyhoeddi ambell i chwaraewyr newydd a Mason Grady nael ar rwyddo heddi. Mae'r rhanbarthau eraill yn dechrau wneud eu symudiadau nhw. I fi, os yw'r dreigiau eisiau cael y cefnogwyr o'n bwrdd, mae eisiau naill ai enw mowr yn ail arwyddo, enw mowr yn arwyddo, neu bod nhw'n torri'r banc fel ti'n gweud i gael y fforddwr o safon uchel mynd. Achos fel arall, fi'n gwybod sut ti'n cynfinso'r cefnogwyr i aros gyda ti os nag os newid mawr yn digwydd a bod yn gwybod nes y ti. Felly, tîm arall o Gymru a gollodd dros benwythnos, ond sydd wedi sicrhau ei lle yn y rownd yr 16 ola fel seed 3-16 yw Gaerdydd. Ond dwi'n mynd ar goelin dda yn y rownd nesaf, gan bod nhw'n chwarae Connacht. Y tîm gollon nhw un o Swener o 28 i 19. Perfformiad siomedig, fel dwi'n eisiau mynd at y byd wrth Connacht, achos fi'n credu bod Connacht yn tîm da, ond dylse Gaerdydd fo'n edrych i ennill gemau cartre os nhw moyn parhau le maen nhw'n gyngred, ond hefyd cael rhediad da yn Ewrop. Ddim yn cynnawgwr o Gaerdydd, ond i fi, maen nhw tîm Rhwystredig. Maen nhw'n gwneud dipyn peth, maen nhw'n gwneud pethau dda, a wedyn nhw'n quite yn digon dda i ennill y gêm. Mae wedi gwella yn cymharu efo'r llynedd, ond maen nhw dal yn broblem yn y sgrym, dal yn broblem yn y llinell. Dwi'n gwybod nhw'n stryglo efo anafiadau, ond fel dwi'n dweud, maen nhw just frustrating, sorry, i gael. A disgwyl nhw'n gwneud yn chweth. Efo tîm gorau, wyr allan nhw'n gallu mynd allan i'r gêm galed iawn. Ond dibynnu os nhw'n pwysau ar gael. Ond mae mwy na mis tan y gêm yn dydi. Mae'n dechrau mis Ebrill. Dechrau mis Ebrill, ie. So wyr allan nhw'n gallu cael rai yn ôl erbyn hynny. Ond fel dwi'n dweud, dwi'n just rhwystredig pan dwi'n gwylio'r gêm,
A, dim lot i fi, nac di, ond ffaith i ni eisiau tîm o Gymru i ennill. Ond dwi just, come on, just pethau bach sydd ddim yn quite digon da efo nhw. Na, fi'n gwybod, i fi, broblem mwyaf i fi ar hyn o bryd yw dwi'n mynd cael yr argraff bod nhw'n gwybod beth yw tîm gorau Gaerdydd. Odi, dwi'n cytuno ti, mae lot o nafiadau a mae chwaraewyr allan, ond mae'n teimlo fel bod nhw'n methu penderfynu pwy i warau'n ble, a maen nhw'n chop and change, a maen nhw'n trial ffindio'r combination cywir a'r combination gorau, ond dyn nhw ddim wedi ffindio hynna eto. A dwi'n eisiau mynd at y byd wrth Conach, achos fi'n credu mae Conach... Na, a ddyn Mae'n nhw'n chwarae perfformio'n... dda. Odi, wedi perfformio'n wych yn y gystadleuaeth hyd yn hyn. Ond mae jyst yn fi jyst yn cael yr argraff bod Gaerdydd mewn limbo, a dwi'n ofni bod i safle nhw'n y gyngred falle yn meddwl bod nhw ddim yn edrych bod bethau mor wael a beth yw nhw falle na. Fi'n credu maen nhw wedi bod reit ffodus falle bod nhw'n eistedd mor uchel yn y tabl ar hyn o bryd. Ond, i fi, mae lot o bethau sydd eisiau gweithio mas os ydyn nhw eisiau sicrhau falle bod nhw'n cynnal y safon maen nhw wedi dechrau gyda trwy tymor. A fel dwi'n sôn o blaen, i fi mae Gwylch a Scarlett yn well tîm y Caerdydd. Odi, fi'n, wel, yn amlwg gwybod cytuno ti fyna, ynddi, ond, Na, na, ti'n bod objective, ddim just y ffaith yn ni. na, fi'n cytuno ar ti, falle, be mae Gaerdydd yn gwneud yw wedi ennill y gemau carsen nhw, a di meddwl bod nhw'n liman yn y tabl, ond gai synd, o'n i'n gweld rhyw ystadegyn diwrnod o blaen ar canran fel chances tîm oedd yn cyrraedd play-offs, oedd Scarlett uwch ben Gaerdydd, a mae 'da fi ryw deimlad bod y gweilch neu llai'r un chance neu... Un all o'r gant. Wel, na gyd sy'n eisiau. Na gyd sydd angen arno ti yw 1%, mae'n ddigon weithio, dwi'n Ydy. Odi. Hapus efo hwnna? Odi, beth bynnag. Na ni wedi gorffen yn y dwyrain am nawr, fe awn ni lawr i'r gorllewin. A ti'n meddwl beth, fi'n credu, ddechrau ni o'r Scarlett, dim ond achos bod fi'n credu bod y gweilch yn heiddi'r slot diwetha am y perfformiad anhygoel allan yna yn Ffrainc. Felly Scarlett, a game of two halves, fe ddisgrifiwyd pêl-drod fel y game of two halves unwaith. Dyna'n union beth gaethon ni ym Mharc y Scarlett nos Sadwrn. 20 munud cynta, bron a fod yn berffaith wrth y Scarlett, wrth bod nhw yn rhedeg allan i mantis o 31 i ddim. Sgorio ceisio bendigedig yn y broses, cael y pwynt bonus erbyn hanner amser, job done. Ond wedyn, siom yw'r unig ail lle ddefnyddio am yr ail hanner. Wrth i fan ddod a sgorio 4 cais i hunain, a Scarlett yn dal mlaen bod o'r diwedd, 38-28, ond yn gwneud digon i gyrraedd y rowndiau knock-out yn y gystadleuaeth. Os oedd Gaerdydd yn rhwystredig, Nick, oedd y Scarlett yn rhwystredig hefyd? Wel, fel ti'n dweud, just y ffaith yn nhw'n chwarae mor dda yn y hanner cyntaf, a just very switched off, really, ail hanner. Dim digon cyfforol, methu y tackles, a mae'n siŵr, wel, mae'n mynd trwad, ond y piti ydy, wrth ni sôn amdano fo, y ffaith rwan, oherwydd hwnna yr ail hanner wedi digwydd, mae nhw wedi fod dod i'r gwylch i chwarae yn y round allan o'r 16. Ond bai at Scarlett oedd hwnna. O, yn sicr. A beth sy'n mwyaf rhwystredig i fi? So, oedd Scarlett, fel ni'n sôn, 31 i ddim ar y hanner amser. Oedd y Lions, erbyn dreigiau, 31 i 3. Gwahaniaeth yw, mae'r Lions yn yr ail hanner. Nawr, dwi'n mynd gweud bod y dreigiau mor dda a fans, dim dyna'r pwynt i'n trial gwneud fan hyn. Y pwynt i'n trial gwneud yw, os yw'r tîm yn chwarae'n dda, ti'n rhoi'r wrthwynebwyr to the sword, ti'n mynd â nhw i'r cleaners. A nath Scarlett sgorio 7 pwynt o'r llewod i sgorio 29 erbyn y dreigiau. A i fi, hwnna yw'r siom mwyaf. Dim bod ni fy chwarae oddi carter yn ofn i'r chwech ola, dim bod ni wedi caniatau fan sgorio 4 cais, ond y ffaith bod ni wedi mynd a just
tynnu'n trwy'r off y pedal gymaint. Mae hwnna yn siom... Mae'n tyma bach bron o fod fel colled, achos bod popeth fel y consequences i gyd o'r 40 munud na nawr yn golygu fyddwn ni oddi cartre all the way i'r ffeinal, os yw'r gael sy'n mynd i ennill y gystadleuaeth. A leithas nhw jyst i cadw fynd, dwi'n mynd siŵr le fydden nhw wedi bod o ran seeds, ond bydden nhw definitely wedi bod gartre yn 16 ola a bosib yn yr 8 ola. Wedyn, hwnna i fi yw'r siom mwyaf. Meddwl, wedi newid, methu allan o'r gêm cartref yn ebyn Caerfaddon. A peth yw, yn amlwg, mae'r gêm sy'n gwynebu'r Scarlets, mae'n mynd i fod yn dda i'r crowd, ond fel gêm adre, Carfaddon, bosib nos Wener, fi'n gwybod mynd i chwarae gilydd nos Wener ewn o'r blaen, bydd Parc y Scarlets yn llawn, bydde fe just yn ariannol, bydde fe'n meddwl gymaint mwy i'r rhanbarth cael y gêm adre, ond oedd hi ddim i fod, ond mae rai fi roi shout-out i'r cefnogwyr oedd hi teithio draw o Lydaw. Oedd ryw 100 nhw, a oedd y sŵn nhw'n creu yn anhygoel, a wnaethon nhw'n sicr ychwanegu at yr awyrgylch, a mewn ffordd, oedd perfformiad y tîm ar y can rai'r hanner yn rhyw fath o fel homage i'r perfformiad y cefnogwyr am y 20 munud, achos fydden nhw'n sicr digon o sŵn i bara'r gêm cyfan. Ond ie, falle Scarlets drwyddo i'r rownd 16 ola. Le fyddwn nhw yn gwneud y daith hynod o bell. Beth yw e? 11 milltir fi'n credu o Parc y Scarlets i stadiwm Swansea.com. Ar ôl i'r gwelch gwneud rhywbeth does dim lot o tîmau o Gymru yn gwneud. Ennill allan yn Ffrainc. Wel, sa'n gwybod beth i weid, Nick, na beth oedd gêm. Credit where it's due, oedd hi'n agos ar yr hanner, a wedyn wneud i'n diwedd, 31-28. Bydd i goliaeth hanesyddol. Ie, buddugoliaeth rhagorol, dweud y gwir. Oedd ffordd nhw chwarae hefyd. A chwarae teg y tîm hyfforddi hefyd. Oedden nhw'n newid tactegol. Ffordd nhw chwarae, ddim yn cicio gymaint yn nhw arfer wneud. Cadw pel yn dwylo. Rhedeg pac mawr, profiadol, paw o gwmpas. A cario, oedden nhw'n chwarae am 80 munud. A oedden nhw'n heiddi ennill hefyd. Nhw oedd y tîm gorau. A'r corfforol hefyd, y blaenwyr, Ratty, Spencer, Fender, yn neud y job galed. A wedyn roedd cyfle wedyn i Jack Morgan a Morgan Morse i dangos sut mor dda maen nhw allan ar asgell a'r footwork nhw i cario'r bel ymlaen. Oedden ni really hapus efo'r perfformiad a ffordd o'n i chwarae. Oedden ni dewd. Mor hapus efo'r ffordd o'n i wedi chwarae. A'r ffaith o'n i wedyn yn gallu fod adre rwan tan y semi-finals. Odi, a mae hwnna'n huge yn Ewrop, yn dweud, achos yn wedig pan ti'n taflu mewn y ffactor bod tîmau o De Affrica nawr yn rhan o'r gystadleuaeth hefyd. Does peth ola ti eisiau yw gorfod teithio allan i De Affrica i chwarae one-off knockout game a dyn ôl yn dweud wedyn na. Fi'n credu o ran perfformiad, oedd hwn yn teimlo fel un o'r perfformiadau mwyaf fel cyflawn ni wedi gweld wrth unrhyw un o'r rhanbarthau Cymru ers spel, a mae'r ffaith bod yn digwydd yn Ewrop jyst yn ffantastig i weld. A mae jyst yn... Odi, ni wastad yn chwilio fi'n credu am hwb, am lift i rygbi yng Nghymru, a mae'r gwelch yn neud hyn allan yn Ffrainc, jyst yn bron o fod beth yw'r gair, fel y plan perffaith o'r beth sydd eisiau Cymru wneud wythnos nesaf, sori, felly na, mae'n wych, a fel ti'n sôn, y gwobr o ennill yn paw,
yw gêm adre erbyn y Scarlets. Y gêm oedd lot o drafod ar gwefannau cymdeithasol, ble a pryd yr gêm yn cymryd lle, achos bod Clwb Pêl-drod Abertawe yn chwarae adre ar y Sadwn, bod Pen y Bont yn chwarae adre ar y Sadwn a popeth fel hyn, ond falch cael gweud, mae ar y dydd Sul, Ebrill y 6, fi'n credu yw'r dyddiad, Ebrill 6, hanner di kick-off, hanner di 5. Dwi'n credu, neu dwi'n gobeithio, fydd yna dorf dda yna, a meddwl bod hi'n game knockout, a bod nhw'n chwarae gyd yn y gyngred wrthos cyn ni, fel rhyw fath o added spice i pethau hefyd, ond na, hapus bod y game yn cael ei chwarae yn Swansea.com, Nick. Ydw, ydw. Well, i chymharu,wyr allan yn well i fod yn pnawn dy Sadwn, neu nos Sadwn, ond dwi'n just hapus mae nhw ddim yn chwarae amser cinio dy Sul. Na, gobeithio fydd yna torth eitha dda ar, fel, lot yna. Mae'n rhywbeth hefyd, beth bynnag sy'n digwydd, mae'r un tîm o Gymru i fydd fod yn yr awn nesaf. So dyna'r mantes, fydden ni'n meddwl yn fe, yw'r ffaith bod ni'n gwybod nawr bydd o leia un tîm o Gymru yn yr 8 ola. Ond na, dwi'n credu mae'r hyfforddwyr, mae Dwayne Peel Mark Jones i dy mas a gweud bod nhw'n edrych mlaen i'r gêm a bod nhw'n mynd i fod yn gyfle da a hyn a'r llall. A peth yw, fel ni wedi sôn ar y pod yma, dyna ni sôn, gyda rhanbarthau Cymru ddim yn mynd i ennill y gyngred, y URC, yn y foreseeable future, mae'r cwpan her felly yn dod â cyfle ychwanegol i fynd am bach o silverware, achos peth yw, mae'n one-off game. Fi'n gwybod mae yna rai o gewri o Ffrainc yn y gystadleuaeth, a mae Connacht yn chwarae dda, mae Montpellier yn chwarae'n dda, ond y peth yw, mae'n one-off knockout game, ti byth yn gwybod, ni wedi gweld y Scarlets a'r Gweilch yn mynd allan i Werddon a'n cael buddigoliaethau mawr pwysig, felly pwy a wyr, ond y peth pwysig yw bod 3 o dîmau Cymru, a wrth gwrs mae Gaerdydd di ennill y gystadleuaeth, felly mae 3 o'n tîmau ni dal yn y ras i gael i enwi'n i coroni'n bencampwyr cwpan her Ewrop. Ond wrth gwrs, mae lot o rygbi i gael ei chwarae rhwng nawr a hynny. Cyn bod ni'n edrych ar gemau'r penwythnos, cwpl o gemau eraill sydd wedi cymryd lle yn ddiweddar. Gêm arall rhwng Tîm Cymru dan ddeunaw, Nick, a'r Academies. A beth dwi wedi gweld, gêm agos iawn arall. Dwi'n meddwl gêm agos iawn. Ac hefyd, fel ni sôn cyn i dechrau recordio, dwi'n licio'r ffordd mae'r tîm o Danigawn wedi trio'r datblygu ac adeiladu rwan am y 6 gwlad. Mae hwn yn hollol wahanol i fi, i cymharu be maen wedi wneud cyn blwyddyn yma. A be maen wedi stryglo cynt oedd bod yn digon cyfforol neb y tîmiau fel tîm o Danigain, Lloegr, Iwerddon a Ffrainc. So maen nhw wedi rhoi pob cyfle iddyn nhw bod yn yr lle gorau i gallu cystadlu. Yn sicr, a bydd y profiad hyn yn dda i'r ddwy garfan, cael y cyfle i chwarae gêm sydd wedi cael y sylw, wedi cael a sydd wedi adeiladu a rhoi nhw ar y platfform iawn, gweithio wrth iddyn nhw gymlaen ar gyfer i pencampwriaeth 6 gwlad nhw hunain. Ond wrth gwrs, dim nhw yw'r unig dîm sydd wedi cyhoeddi carfan 6 gwlad wrthos yma, gyda Richard Whiffin yn enwi carfan o 41 chwaraewr. Tipyn o garfan, Nick, ond o beth fi wedi gweld o'r garfan, y chwaraewyr o ar draws Cymru, o draws Lloegr yn dod yn rhan o'r garfan, ond hefyd felly, chwaraewyr sy'n rhanbarthau sy'n hefyd yn chwarae'r SRC. Mae fe'n mixed bag go iawn yn y garfan. Ydy. Mae'r rai sydd wedi chwarae y llynedd hefyd. So maen nhw erbyn nhw am mwy profiadol. A hefyd maen nhw wedi cael bachgen ail rein, sy'n meddwl sy'n 6'8". So yn llynedd yn chwarae i tîm Lloegr.
a Cymro ydi o, ond jyst mae ffaith mae'n chwarae yn bath, dwi'n meddwl, ar y cae. So mae o yn Caerfarddon, a mae o wedi dod nôl at Tîm Cymru. So mae'r rhywbeth dda, a jyst rhywbeth bach i fi, mae yna 3 o'r gogledd yn y carfan hefyd. Bachyn sy'n chwarae yn y Wyrddeg, yn mynd i'r ysgol Castell Alun. Bachyn arall sy'n ar llyfrau Scarlett o'r Bethesda. A bachyn o'r hen ysgol fi. Ysgol Dyn y Ffran Llangollen, Carwyn Edwards sy'n mewnwr. Mae o'n chwarae yn Seil, mewn prifysgol mewn y Manceinion. So pob clod nhw gyd a pob lwc nhw gyd. So dwi'n just gobeithio, dwi'n really edrych ymlaen am y cystadleuaeth. Os ti ddim yn ennill bob gêm, fel y mae o. Ond gobeithio ni gallu dangos, fel ni sôn o blaen, dyn ni yn digon corfforol i cystadlu, a digon medru fel dwi dweud, i dangos mae tîmiau o Gymru yn gallu chwarae rygbi hefyd. Ond sicr, a un peth sydd wedi taro fi eleni, fel o'n i'n sôn cyn dechrau recordio, yw mae'n teimlo fel bod holl set-up dan ei gen lot mwy proffesiynol na mae fe wedi weld o blaen. Mae fe weld bod pethau chi'n cael ei wneud y ffordd cywir a bod nhw wedi adeiladu'r garfan yma yn ofalus, maen nhw wedi edrych ar draws Prydain. Fi'n credu sy'n bwysig, achos yn enwedig yn yr oedran yma, beth ti'n ddim yn mwyn dechrau colli chwaraewyr sy'n felly yn cael ei gweld y Lloegr, yn cael ei pigo fyny y Lloegr, a all of a sudden maen nhw'n dewis chwarae dros Lloegr. So na, fi'n credu, odi mae 41 yn garfan mawr, dwi ddim yn gwybod os oes yna gynlluniau i dorri'r garfan cyn dechrau'r gystadleuaeth, neu os ydyn nhw'n mynd gyda 41, ond sicr, fydd e'n gyfle i'r tîm hyfforddi weld pob chwaraewr yn chwarae tipyn o rygbi gobeithio, a bod nhw'n rhoi o'i gorau, a bod nhw'n cystadlu, fel ni'n gwybod, ni'n aml yn gweld tîmoedd dan ei gen Lloegr a Ffrainc yn gewri o ddynion, bod nhw'n ifanc, a bod nhw'n gorfforol iawn, ond gobeith na felly bod Cymru mewn lle, felly le maen nhw'n gallu cystadlu, a le maen nhw'n gallu dangos bod nhw'n gallu bod yr un mor gorfforol a beth yw tîmoedd Lloegr a Ffrainc. Ond na'n sicr mae'n argoeli i fod yn dda. O ran fi'n bersonol, cwpl o enwau dwi'n edrych mlaen i weld. Tom Bowen, wrth gwrs, wedi gweld yn gwneud dros Gaerdydd ar y lefel rhanbarthau, felly edrych mlaen i weld fe. A Iori Badham, chwarae yn yr SRC, chwarae'r Scarlett, maen nhw'n sôn bod e'n dipyn o chwaraewr, felly edrych mlaen, 2 enw i fi'n edrych mlaen i weld, a dwi'n siŵr fyddi Nick yn cael ei llygad ar Carwyn, gan bod yn un o'r local boys yn gweud. Ond na, pob lwc i bob un fydd yn chwarae yn y tîm dan 20 dros y cwpl. Un peth arall, sori Carwyn, sy'n diddiorol, un person sydd ddim i cael ei dewis yw Morgan Morse. So mae'n dangos i fi fysa fo'n rhan o'r carfan gwylch dros y 6 gwlad. A wyrall, os yna aneddiadau, wyrall di boi nesaf i ymuno i'r sgwad tîm cyntaf Cymru? Wel, mae'n neud ti feddwl, mae rai bod yna reswm bod e ddim wedi cael ei alw i'r tîm dan ei gennych. Yn sicr o ran ei brofiadau a'i allu fe, mae fe'n sicr o enyn i le yn y garfan. Felly bydd hi'n ddiddorol gweld beth ddigwydd fel nacs be ni'n gwybod. Mae anafiadau yn dieddol o ddigwydd yn ystod y twrnament. Mae wedyn cadw llyged ar hwnna. Mae un am y dyfodol yn bendant. Yn sicr, odi. Dwi'n ffyddio os na fydd e yn y garfan yma, fydd e ddim yn hir iawn cyn bod e yn gwneud y cam fyny i'r tîm rhyngwladol. Felly, cyn y 6 glad, wrth gwrs, mae yna gemau rhanbarthol penthos yma. Ni'n dechrau nos Wener, a ni'n dechrau nos Wener gyda'r gweilch adre i Benetton. Byddwn ni'n meddwl, Nick, bod ti'n reit ffyddiog bod yr ryn anhygol mae'r tîm arno'n parhau nos Wener? Yndw, ond
beth yw, mae bob tîm yn mynd i colli allan o'r rei chwaraewyr sy'n y tîm international teams. A fel arfer, mae'n hanes o geimiau agos iawn rhwng Benetton a'r Gwylch. A dwi'n mynd disgwyl dim byd gwahanol ar nos Wener, a hefyd dibynnu am y tywydd. Dwi'n meddwl erbyn 7:07 erbyn maen nhw'n dechrau, mae tywydd mynd mor drwg. So, gobeithio, dwi wedi gweld y tîm, mae'r ddau tîm wedi selectio, ond dwi yn dal yn disgwyl efo'r cryfder, y carfan, dal yn disgwyl dyn ni gallu ennill, ond gêm agos iawn. A hefyd tîm fel Benetton efo lot o arian, so mae yna lot o'r chwaraewyr da sydd ddim, mae yna 3 neu 4 o Rhiannon sy'n chwarae, a maen nhw'n chwarae. So mae'n gêm anodd iawn, ond fel dwi'n dweud, ffaith dyn ni chwarae yn sondy.com, dwi'n disgwyl ni wneud just digon i ennill, ond gêm agos iawn. Un peth sy'n taro fi o weld tîm y Gweilch yw mae yna ddadl i rhan fwyaf o'r chwaraewyr na fod y dewis cyntaf yn eu crys nhw. Ti'n edrych ar yr ail reng yn Spencer a Fender, wedi'n Ratti, Tipperick, Morgan Morris. Mae'r 5 na yn ddigon da i fod dewis cyntaf yn eu crys nhw. Wedyn Reuben Morgan Williams, i fi chwaraewr dylse di bod yng Ngharfan Cymru, Owen Williams, Keelan Giles, Kieran Williams, a wedyn Jack Walsh fel cefnwr. Maen nhw'n enwau sydd wedi chwarae digon o weithio dros y Gweilch nawr, bod ddim angen poeni. Ond wrth gwrs, fel ti'n sôn, mae Benetton wedi gwella lot, a odio maen nhw'n colli lot o chwaraewyr, ond mae'r chwaraewyr yma ar ariannu'n yn camu fyny a'n sicr yn cryfhau'r garfan. Ond dwi'n credu fod Mark Jones wedi ffindo'r fformula o ennill gemau. Dwi'n credu bod y mantes o wario adre yn sicr o helpu'r Gweilch i gael y fuddugoliaeth sydd angen arnyn nhw. Wedyn, ni'n mynd ymlaen i dydd Sadwrn, yn prynawn dydd Sadwrn, mae'r Scarlets yn croesawu Caeredin. Dwi'n credu bod, oedden mae'r unwaith to, fi'n gwybod, mae'r un beth i'r bob tîm amser mae'r flwyddyn, maen nhw'n colli chwaraewyr ar gyfer yr chwe glad. Ond dwi yn ffyddiog fod y Scarlett yn cael buddigoliaeth, achos dwi'n credu bod Caeredin yn dioddau mwy na'r Scarlett felly o achos enwau rhyngwladol. A dwi'n credu fydd yn gêm agos, ond dwi'n credu fydd y tîm cartre yn gwneud digon i gael y fuddigoliaeth. A gobeithio pwynt bonus, achos dwi'n credu yn wedig yn dilyn yr ail hanner wythnos diwetha, dwi eisiau gweld ymateb nawr. Dwi'n gwybod fydd y tîm reit gwahanol, ond fi eisiau chwaraewyr nad o mas o'r off am mynd reit. Mistake oedd wythnos diwetha, ni'n put the wrongs right, a ni'n mynd i ddangos i'r cefnogwyr yma bod ni'n gallu rhoi perfformiad 80 munud mewn. Dwi'n disgwyl nhw ennill hefyd. Gêm agos, ond dwi'n disgwyl Scarlett ennill. Wedyn, dwi'n hwn ddim yn digwydd yma, mae 4 tîm Cymru adre yn wythnos yma. Wedyn, kwarter i 5 nos Sadwrn, mae Gaerdydd yn croesawu y Sharks o dde Affrica. Wrth gwrs, tîm sydd ddim yn cael ei effeithio gan y 6 gwlad yw'r Sharks a gweddill tîm o dde Affrica. Tipyn o her i'r tîm o'r brifddinas o Sadwrn. Efo aniliadau hefyd, a dwi'n disgwyl hwn bod yn gêm galed iawn. Dwi'n cytuno ar y ti fi'n credu, a fi'n credu felly mai hwn yw dechrau pethau yn mynd yn wrong i Gaerdydd. Maen nhw'n eistedd yn drydydd ar hyn o bryd, ond bod canlyniadau yn mynd yn ei herbyn nhw penwythnos yma, gallen y fod mor bell lawr o 7th sy'n byddai'n dipyn o ergyd. Dwi'n cymryd bod ti'n mynd moyn gwneud 7th, os mae hwnna'n meddwl bod Benetton wedi curo'r Gweilch, ond fi siŵr bod ni'n hapus i weld nhw'n chweched. Ond na'n sicr. Noson anodd fi'n credu fydd i Gaerdydd. Yn wedyn mae'r Sharks
Mae Sharks yn resto cwbl o players, ond nhw dal, mae tîm nhw'n llawn ser, felly bydd hi ddim yn noson hir yn y brifddinas fi'n credu fydd i Gaerdydd yn anffodus. A yn wath na hynny felly i'r dreigiau hanner i 7 nos Sadwrn 15/8. Maen nhw'n croesawu Munster. Nawr wrth gwrs, Munster yn dîm fydd wedi cael ei effeithio yn tipyn da chwaraewyr Iwerddon yn y garfan wrth gwrs, ond beth 'y ni'n gweld blwyddyn o'r blwyddyn, da Munster, da Leinster, da Glasgow, mae'r tîmau gorau, pan maen nhw'n colli chwaraewyr rhyngwladol, maen nhw dal yn dewis tîm sy'n ddigon da i ennill y gyngred. A bod tymor Munster di bod yn un cymysg, dwi'm yn gweld y dreigen dod yn agos yn anffodus. A be mae tîmau fel Munster yn neud yw ail hanner y tymor. Maen nhw'n dod yn galed a maen nhw'n dechrau adeiladu, dechrau ennill a mynd fyny'r y tabl. A dwi'n disgwyl yna digwydd eto. Dwi'n cofio lle maen nhw, ond 7edd, 8edd, lle mae'r Munster ar y bryd. Odi, 8 neu 9 fe'n credu, maen nhw. So, dyn nhw'n lle gwych. Dyn nhw'n, ond dwi'n disgwyl bod yn wyr allan y top 4 erbyn y diwedd y tymor. Yn union, dwi ddim yn edrych o bod yn mynd i fod yn brynhawn, yn noson hawdd iawn i'r dreigiau yn ffodus, a dwi'n ofni beth tua yn dal i ddisgwyl am ei fuddugoliaeth gyntaf yn y gyngred. Felly, o ran beth eraill sy'n digwydd penwythnos yma, ydw'n iawn i feddwl, ydy'r Super Rugby Cymru Trophy penwythnos yma, neu ydyn nhw'n cael hoi? Mae'n dechrau, mae'r un cêm gyngrair rhwng Pen y Bont a Casnewydd, a wedyn mae'r cwpan Super Rugby Cymru yn dechrau hefyd. Ond fel dwi'n deall, mae'r ddau pŵl, pŵl A, pŵl B, a wedyn mae'r semi-finals a'r final wedyn. Reit, do'n ti. Maen nhw wedi gweld bod pŵl A, pŵl B, achos o'n i wedi gweld bod Llandyfri a Gaerdydd yn chwarae gilydd penwythnos yma. Felly mae da fi fan hyn pŵl A, Rygbi Gogledd Cymru, Aberafan, Llandyfri, Gaerdydd a Pen y Bont, o'r un pŵl B, Pontypool, Abertawe, Glynebwy, Cwins Gyfyrddin a Cas Newydd. Reit, felly mae Pen y Bont a Cas Newydd, maen nhw'n cael bai o rownd cynta. Felly, penwythnos mae neu ddechrau de Rygbi Gogledd Cymru a Aberafan, Nick. Sio ti'n gweld hwnna? Dwi'n disgwyl, a nhw cael athyn nhw ennill yr gêm diwetha, cic olaf, dwi'n meddwl, yn Billy McBride. So dwi'n disgwyl Gogledd Cymru ennill hwn. A dren erbyn Aberafan. A dwi'n credu dyna'r peth ni wedi sôn lot am ar y pod yma, ond hefyd ni wedi gweld ar y ca, yw pan mae'n dod i gemau adre, mae Rygbi Gogledd Cymru yn neu'n dda iawn o sicrhau bod nhw'n ennill y gemau hynny. A dyna pam dwi'n credu bydd y trend yna yn parhau. Dwi'n mynd i gytuno o'r tîm, mae Rygbi Gogledd Cymru fydd yn cael y fuddugoliaeth yn y gêm yna. Gêm nesaf, Pontypool erbyn Abertawe. Nawr, dwi'n mynd i bod yn dymor hawdd o gwbl i'r crysau gwynion yn Abertawe. Un buddugoliaeth hyd yn hyn trwy gydol y tymor. A hwnna 10-8 erbyn Aberafan rhwng doleg fy newydd. Felly, dwi'n mynd edrych yn dda. Trwy Pontypool wedyn, le maen nhw'n hedfan yn 5 yn y tabod i ennill 6, colli 6. A dwi'n credu mae'r tîm cartre, Pŵl yr Army, fydd yn ennill hon. A'n reit gyfforddus, dwi'n credu hefyd. Dwi'n cytuno. Y gêm nesaf, felly, yw gêm y penwythnos. Llanymddyfri yn chwarae yn erbyn Gaerdydd. Llanymddyfri ar ôl dechrau araf i'r tymor, nawr o'r frig y tabl, di ennill 10 o'i tair gêm ar 10, tra bod Gaerdydd yn eistedd yn drydydd. Di chwarae gêm yn llai a di ennill un yn llai hefyd. Felly, be dwi'n mynd i weid fan hyn, felly, Nick, yw bod
chwarae adre i Llandyfri yn Yeah. yw'r A ffaith mantis. hefyd wrth mae Gaerdydd yn colli rai i tîm o danigian wrach sydd ddim yn mynd i chwarae, ac hefyd wrach rai i'r carfan tîm cyntaf Caerdydd. So dwi'n disgwyl Llanymddyfri ennill hwn. Wrth gwrs, ie. Neith o'r hawdd. Ie, wrth gwrs, gyda'r posibiliadau yna, ni wedi gweld rhai o'r enwau sy'n tîm Danig gen Cymru'n barod, felly mae hwnna falle yn bwynt teilwng iawn gyda ti fan nawr. Gêm ola yn rownd un o'r cwpan yw Glynebwy yn croesawu Cwyns Gyfyrddin. Un tîm yn hedfan yn uchel yn y tabl, un arall lawr yn y gwelodion. Sio ti'n gweld hon am unig? Glynebwy ennill. Tîm Ie, na. Dim byd yn erbyn Cwyns Caerfyrddin, ond lle anodd i mynd ydy. Odi yn anffodus. A dyna'r broblem felly gyda'r cwpan ar hyn o bryd yw mae'r tîmau sy'n dda, neud yn dda, mae'r tîmau yn stryglan felly, yn stryglan mwy, felly na, mae'n mynd i fod yn brynhawn reit hir, dwi'n credu felly, i'r pedwar tîm fydd yn colli, ond i bai bod rhywun yn rhoi sioc i ni. Un gêm yn y gyngred, ma'n yn gwneud honna hefyd, trwy bod ni wrthi. Pen y bont adre i Gasnewydd. A dau dîm felly sydd wedi cael tymor stop-start hyd yn hyn, a bod byddech felly ddim wedi mynd cystel a bydden nhw wedi gobeithio. Dwi'n meddwl mae pen y bont wedi gwella, ond os dwi'n dal yn disgwyl Casnewydd i'r cael y buligoliaeth. Dwi eisiau bod yn wahanol i ti, ond fi'n credu broblem yw, gan bod Casnewydd wedi colli'r ddwy gêm ola, dwi'n credu maen nhw'n mynd i fod ar bach o mission i sicrhau bod nhw'n bownso nôl, bod nhw'n colli tair ar y trot, ac mai pen y bont si adre, dwi'n credu fydd Casnewydd yn rhy gryf iddyn nhw. Felly, ni'n cytuno ar bob canlyniad, Nick. Ddim yn neud pod debate diddorol iawn, ond fel am mae'n mynd weithiau, ynddo fe? Weithiau, does dim modd gwahanu'r tîmau yma. Bosib gen i sioc o'r rhywle nawr o bydd ni ddau'n anghywir. Ond, os unrhyw beth arall hoffet i Nick godi cyn bod ni'n cloi am enw? Just mae'n wedi penodau hefyd i'r tîm merched, fforddwr Sean Lynn, a meddwl mae pawb yn cyfnogol o'r hwnna, a Belinda Moore hefyd sy'n pennaeth mewn tîm mewnod am 6 mis, dwi'n meddwl. So, again, fel yn dechrau, mae pethau mynd dechrau dangos mae'r camau bach sy'n mynd ond camau pwysig sy'n dangos wrach bydd y pethau yn yr undeb yn gwella. Odi, yn sicr, cytuno'r tîm, maen nhw'n benodiadau da iawn sy'n cael eu croesawu. A sy'n hefyd, falle, nawr, maen nhw'n sylweddoli, mae angen y proffesiynoldeb ar draws y bord. Dyn nhw'n gallu dewis y dethol le maen nhw moyn proffesiynoldeb. Mae gormod o gamgymeriadau wedi cael ei wneud mewn undeb rygbi Cymru. A nawr yw'r amser i'r rhoi nhw'n iawn cyn i fi bod gormod o rhwyg rhwng y cefnogwyr a'r clybiau, a'r rhanbarthau a'r undeb. Felly, dim yn y last chance saloon, ond mae'n bwysig bod pethau'n cael ei wneud yn iawn nawr. Ydy. Ac ar y nodyn yna, diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni unwaith Tonic, a diolch yn fawr iawn i chi gyd am rando neu wylio. Cofiwch bod ni ar gwefannau cymdeithasol, bwrwch y bottom like na, gwedwch wrth eich ffrindiau, a cofiwch, os chi'n gwrando a'n meddwl bod chi'n gallu ymuno ar tîm, a eisiau ymuno ar tîm, a bod chi eisiau rhoi'ch barn, bod chi'n anghytuno dyn ni, felly, bod chi'n gweld Cwyns Gyfyrddin yn ennill yn Glynebwy, wel, please, cysylltwch gyda ni. Ni'n mwy na hapus i gael mwy rhan o'r tîmau. A fwyaf allwn ni gael yn siarad am rygbi yn Gymraeg y gorau gyd. Felly, cysylltwch ni ar y gwefannau cymdeithasol, atebwch chi yn posts ni, a fydd ewn ni'n ortwch chi. Ond am wythnos arall, mwynhewch eich rygbi, a diolch yn fawr i chi am wrando. Hwyl am y tro. Hwyl fawr, os da. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru.
podcast is part of the Sports Social Podcast Network.